ХӀара вай парламент депутат волчу Хантиев Иматовн фамили юций хӀокхунна выстроить волуш вара со. ХӀара хьалха дина материалаш ву, вай къамелаш даьккхина, цундела перебивать ца деш, даппа ладогӀа, хӀокху гӀайгӀа йолчу вен волчо. Ассаламу алейкум. Вежарий, хӀара митинг дӀахӀуттучарна чӀогӀа хала хуьлу шуна. Нагахь санна вай веза ца хилча. Хьо массарна дош дезаш хилча, и дош далар тӀехь цхьа низам лелош ца хилча, кхузахь лаьтташ болу нах турпал бац шуна. Жимма хаза, гӀиллакхах а ца догӀуш, дош кхочушдан ца хьоьга, кхочушдан дош. ТӀаккха хӀорш дош лур дац бохуш бац хьоьга. Делахь цу низам тӀера ма ваха бах хьоьга, хьуна новкъа ма хета. Кхочушдан хьоьга дош. Ца догӀу, ца догӀу, ца догӀу. Жимма собаре хила, жимма собаре хила. Вежарий! Вежарий! Вай муьтӀахь Москва бохург санна бу, Делан, и цунах а ца гӀо, ца гена а ца доккхуш, кхо шо хьалха дуьйна дац, уьш буьйлабеллачу хенахь. Царна тӀемаш довлий. Царна ХӀун ду аша дерг, ден доьхна ду?